Titania contradit-elle son cher Oberon? Je ne vous demande rien de plus qu'un jeune et petit enfant pour en faire mon page d'honneur. Arrêtez votre cœur. Je ne donnerai cet enfant pour rien au monde. Il eut pour mère une prêtresse de mon ordre, qui bien souvent, dans les randonnées des Indes, venait bavarder avec moi. On s'asseyait ensemble sur le sable jaune de Neptune, regardant passer sur la mer les bateaux marchands, riant de voir leur voile gonflée par le vent folâtre. Elle esquivait de sa démarche, gracieuse et ondulante, le ventre déjà gonflé de mon jeune écuyer. Par imitation, elle voguait sur la mer, sur la terre, en quête pour moi de bagatelles, qui s'en revenaient chargées telle une croisière de pacotille. Mais elle était mortelle, et à la naissance de son enfant, elle mourut. J'ai élevé cet enfant par amour d'elle, et par amour d'elle, je ne m'en séparerai pas. Combien de temps proposez-vous de rester dans ce bois? Disons jusqu'au lendemain des noces de Thésée. Venez avec nous, si vous voulez dosser nos rondes et assister à nos ébats au clair de lune. Sinon, éloignez-vous de moi, et de mon côté, j'éviterai votre retraite. Donnez-moi cet enfant, et je suis prêt à vous suivre. Pas même pour tout le royaume du pays. Toute la terre. Il visa le cœur d'une charmante vestale, posée sur un pont d'Occident. Et d'un bras vigoureux, il décocha de son arc un trait d'amour des plus acérés, comme s'il voulut percer d'un seul coup 1000 cœurs. Mais je vis la flèche enflammée du jeune Cupidon s'éteindre dans les humides rayons de la chaste lune. Et sa prêtresse couronnée continua sa route, libre de toute atteinte d'amour et tranquille dans ses méditations virginales. Je remarquai où vint tomber le trait. Il tomba sur une petite fleur d'Occident. Auparavant, elle était blanche comme le lait. Maintenant, elle est pourpre par la blessure de l'amour. Et les jeunes filles l'appellent pensée. Va me chercher cette fleur, je te l'ai montrée une fois. Le suc de cette fleur, posé sur les paupières d'un jeune endormi, vous rend une femme ou un homme follement amoureux de la première créature vivante qui s'offre à leur regard. Apporte-moi cette fleur et sois revenu avant que le monstre des mers n'ait à nager une lieue. En 40 minutes, je ferai le tour de la terre. Lorsqu'une fois j'aurai le suc de cette plante, j'épierai l'instant où Titania sera endormie et j'en laisserai tomber une goutte sur ses paupières. La première chose qu'elle verra, fût-ce un lion, un ours, un satyre, ou le singe actif et curieux, elle le poursuivra avec un cœur plein d'amour. Et avant que j'ôte ce charme de ses paupières, ce que je peux faire avec une autre plante, je l'obligerai à me céder son page. Mais qui vient en ces lieux? Je suis invisible et je veux entendre leur entretien. Je ne t'aime pas! Ne me poursuis donc pas! Où est Lysandre? Où est la belle Hermia? Je tuerai l'un comme l'autre me tue. Tu m'as dit qu'ils s'étaient enfuis tous les deux vers ce bois, et me voilà aux abois dans ce bois, cherchant... Oui, et voici. Donne-moi. Je connais un terrain où croît le thym sauvage, où la violette se balance auprès de la grande prime verte, qu'ombrage le soif chèvrefeuille, de douces roses parfumées et le bel églantier. Là-bas dort Titania à certaines heures de la nuit. Là-bas, où la danse et le plaisir vont lasser, elle s'assoupit sur les fleurs. Là-bas, le serpent se dépouille de sa peau tigrée, ceinture assez vaste pour environner une fée. Je veux frotter légèrement de ce suc les yeux de Titania et lui remplir le cerveau d'odieuses et bizarres fantaisies. Prends-en un peu avec toi et cherche dans ce bocage. Une jeune et belle Athénienne est éprise d'un jeune homme qui la dédaigne. Mets-en dans les yeux de cet amant superbe, mais aie soin de le faire au moment où tu pourras t'assurer que la première chose qu'il verra pourra être une femme. Tu reconnaîtras l'homme aux habits athéniens dont il est revêtu. Exécute ton opération avec quelques précautions afin qu'il puisse devenir plus idolâtre d'elle qu'elle ne l'est de lui. Et songe à venir me rejoindre avant le premier chant du coq. Soyez tranquille, monseigneur. Votre serviteur y pourvoira.
son visage serré, répugnant. Oh. Silence! Robin, détache cette tête. Bon, lorsque tu te réveilleras, tu regarderas par la fente de tes yeux d'imbécile. Venez, ma douce reine. Roi des fées, entends ma fête, c'est l'aurore et l'alouette. Ma reine, unissez votre main à la mienne. Maintenant, nous sommes amis, vous et moi. Et demain, à minuit, nous danserons des danses solennelles et triomphantes dans le palais du duc Thésée. Et son illustre maison, bénie de nous, sera remplie d'une heureuse et belle prospérité. Là aussi seront unis, en même temps que Thésée, tous ces couples d'amants fidèles. Et la fête sera générale. Venez, mon époux, et dans notre fuite, raconte-moi comment il va vécu sur ces terres nues avec ce mantel. Dans un grave silence, suivons en dansant l'ombre de la nuit. Nous pouvons faire le tour du globe d'un pas plus rapide que la lune errante. Sautez d'un pied léger, comme l'oiseau qui s'élance d'une épine. À présent, jusqu'à la pointe du jour, que chaque fée erre dans son palais. Nous irons au relis nuptial, et il sera béni de nous. Et la lignée qui sera engendrée sera toujours heureuse et fortunée. Fées, dispersez-vous, qu'avec la rosette des champs, chacune consacre chaque appartement. Établissez-y la douce paix, ce palais subsistera toujours dans le bonheur. Allons, dansons, ne tardons plus. Venez me rejoindre au point du jour. Si nous, les ombres que nous sommes, nous avons un peu outragé, dites-vous pour tout arranger que vous venez de faire un somme au rêve partagé. Ce thème faible et qui s'allonge n'a d'autre rendement qu'un songe. Si cette chance nous avons d'éviter beaucoup de sifflets, dites nous nous amenderons au Puck n'est qu'un menteur fiefé. Sur ce, à vous tous bonne nuit, que vos mains prennent leur essor. Si vraiment nous sommes amis, Robin réparera ses torts.